Ningwa na Virhen Maria, kambe ng San Jose ng esposo na, at ding sablang banal, ting kapatad ming mayango na biye, apan balami king kekang pakalulo. Kanita, mi kabos na king sablang alino ning kamatayan, miuli na kami king kakari na nesidya mo para kaya kami, king bayong pamaglalang, at idalit miying sunis ning kapasalamatan, kambe ng Kristo, hing ginuming sinubling mebi. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ipang mayupayang tuto, kagumding Espiritu Santo, sablang ligayat, dangalan keka, manggaman kingalanganga. Tatayraning banal Espiritu ng Kristo at pasalaning kabiasnan ng Ebanghelyo, kingib pa nga tamong manalangin. Ipatawad mo kami, isalami ka, anting pamamatawad ni, karing di kasalami kami, emuti ipay sa hulking tukso, ikabos mo kami king sablang Maroko, Ginoo. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panon mi. Ban king kasaw paning kekang pakalulo, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan. At mikabiyos sa lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong ke kaming talapangabos. O Diyos, sa ipaming ginuming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, yung kapayapan lalakwan ko kaya kayo, yung kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babaliktan din kaya kaming kasalanan, doon yung pansinan mo, yung kasalpantayanan, yung kaya kang banal iglesia, at pamayapan ng ponpisan meto nga nagpangking kaburian mo, ika mabibiyan po ang magari, manggaman king alanganga. Amen. Yung kapayapaning ginuman tabi sanang parati kaya kayungan. At kaya kan timor. Yung masayang paralan ni dakit angin, iking balang metong yung tandaning kapayapan at pamikakapatad. Kapayapan.
kasalanan niya't Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, ikang kilala ko, karing kasalanan niya't ibigay mo kami kapayapaan, ibigay mo kami kapayapaan, ibigay mo kami kapayapaan, ibigay mo kami kapayapaan. Pakamalan kong kakaluguran, Nyo ing kordero ning Dios, Nyo Kristo ing panibatan ning sablang kabanalan at kapaldanan, Nyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapapalad tamo, ika tamo mayayaos ban makirake king biye at misyon ng Kristo. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas miyay nga mano mo at kumayap na ako. Kasalanan,
Manalangin tamo. O ginuming Yesu Kristo, ikaing banal at tinapin ning biye, idala mo sana king ligaya ning kekang pamanyubling mebye, ring taong inatbos mo kapamilataning dutong ning krus, ulingi kayong ginumi manggaman king alanganga. September 14 ning fiesta na po ning Tagumpe ning Banala Cruz at September 15 ning kapigaganakan king Virhen ning Pamagsalbat o ing Virhen Mater Dolorosa. Abayan da kayo po king pamagmasusi king Banala Misa bukas alas 5:30 ning gatpanapon. Kaya katamong tandanan, maybe the Lord will not spare us from suffering, but He will surely spare us in and through suffering. Nakatamo siguro yadyaking kasakitan, pero iligtas nakatamo kabang magkasakit at kapamilatan ning kasakitan. Nung kami sakitan, kami pasiknangan. Nung kamate, kami pasublian miye. Hingginuman tabay kayo. At kaya ko antimo. Idukuyo ring buntok yu at manigapu king bendisyon ning Diyos. Ing Diyos sa mayupayang tuto, ikabos na ko ngan sana king sablang kaligaligan, panwanan king balang maya pakalam, at ipagkalub na kaya kayo ing sablayong kapagnasan, ngenit manggaman kapilan. Amen. Itamo mismo, mitatakan tamo king tandaning krus, anting taong miligtas, kapamilataning meto nga ginong susuyo. Paulin ning krus, sukat tang mabiyasang mamatawad, magdalaking pupusanan ning balang metong, at tanggap ka rin katutuaning biye, anting taong manalig at magtiwala, kagom na ning bendisyon ning Diyos sa mayupayang tutu, para kaya kayungan at para karing kaya kayong pamilya at pakamalan king biye, king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan pusanan ing krus. Salamat ing Diyos. Diyos.